Jæja, þá erum við komin til Rússlands í bæinn sem glimmerið frá. Hann í Rússlandi. Einhverjana í einhverju glansandi, til og meðis, glansandi jakka eða skóm, rétt upp hönd. Engin. Já, ég sé alveg svona, þess glansandi. Ok, allavega geti sagt ykkur að augun ykkar allra glansa. Þeir eru svo slímu á þannig. Svo þetta lagði til einhver öllum einhvern glans í sér. Öllum sem sagt. I